Tahun 1997, sensor bawah laut Amerika nangkep suara aneh. Frekuensinya super rendah, tapi kedengaran sampai 5.000 km. Mereka kasih nama The Bloop. Awalnya dikira suara paus raksasa, tapi setelah dicek, gak cocok sama makhluk laut manapun. Beberapa ilmuwan NASA yang kerjasama sempat menghentikan riset bawah laut sesudah itu. Sampai sekarang, asal suaranya belum pernah dijelaskan resmi. Jadi, ini cuma suara es yang retak, atau ada sesuatu yang ngintip dari dasar samudra. Karena ada teori yang bilang ada kaitannya dengan Cthulhu fiksi yang sangat terkenal, diciptakan oleh penulis horor Hari Panjang Lovecraft pada tahun 1928. Ketik mau di komen kalau mau kita bahas selanjutnya.